Сире савса-ҫке пуҫ таяҫҫӗ ҫул хӗрринче шур хурӑнсем. Сире савса ҫеҫ саламлаҫҫӗ чун-чӗререн тус-тӑвансем. Аван-и, хисеплӗ юлташсем, ырӑ вӑхӑт илме пултӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Сӑмах тени амантать те ҫӳл тӳпене те вӗҫтерет. Чун-чӗрере сар ҫу пек шӑранса тухакан кӑмӑл хавас пултӑр. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Сывлӑх сунатпӑр сире ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хисеплӗ, пултаруллӑ, юратнӑ мӑшӑрӑм, аннемӗр, асаннем, хуняма Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Елена Арсентьевна Патюк хӗр чухнехи хушамачӗ Некрасова хӑйӗн ҫавра ҫулне, 60 ҫулне паллӑ турӗ. Эпир ӑна юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Мӑшӑрӗ вырӑс пулнӑран ҫак чӗлхепе саламлама кӑмӑл турӗ. Спасибо, что ты есть на этом свете, прекрасная любимая жена. С тобой рядом внучка Ксюшенька, сын, невестка, дочь. Пусть будет счастьем жизнь твоя полна. И в 60 лет есть к чему стремиться. Здоровья, добра пожелаю. Готов еще раз в тебя влюбиться. Живу тобой, судьбу за все благодаря. Будь счастлива, любимая моя. Наша милая мамочка, любимая бабуля, добрая свекровь. Поздравляем тебя с большой и красивой датой. Ты всех лучше, ты всех роднее. В целом мире нет никого добрей. Ты всех красивей, умней и обаятельней. Сквозь годы, сквозь радости и печали любовь свою к нам в сердце пронесла. Вы с папой нас вырастили, воспитали, помогли получить высшее образование. Мы перед тобой в вечном долгу. Низкий поклон тебе, наша любимая. Хисеплӗ те хаклӑ йӑмӑкӑмӑр, аппамӑр, хреснанне, тӑванӑмӑр, тӑхлаҫ юлташӑмӑр. Сана сумлӑ юбилейпа чунтан саламлатпӑр. Елена Арсентьевна йышлӑ та туслӑ ултӑ ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ҫемьере вӑл пиллӗкмӗш ача. Пӗчӗкрен ӗҫлесе ӳснӗ, шкулта лайӑх вӗреннӗ. Ӑна шкулта пӗчӗк вӗрентекен тесе чӗннӗ. Шкултан пилӗк паллӑсемпе вӗренсе тухсан Канашри педагогика училищине вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Тӗмер ялӗнче кӗҫӗн класс ачисене вӗрентнӗ. Ҫав вӑхӑтрах Хусанти педагогика институтӗнче ют чӗлхе факультетӗнче вӗреннӗ. Часах Ҫӗнӗ Шупашкар хулине куҫса килсе 15-мӗш шкулта, каярах 17-мӗш шкулта вӑй хунӑ. Ачасене тӑван чӗлхене, чӑваш чӗлхине вӗрентес ӗҫре пур вӑйне парса ӗҫленӗ. Хула управленин, Чӑваш Республикин, Раҫҫей Федерацийӗн министерствисен Хисеп тав хучӗсене, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Унӑн ӗҫ стажӗ 35 ҫул. Халӗ те пушӑ лармасть вӑл. Хӑнасене тарават кӗтсе илет, час-часах вӗренекенӗсемпе тӗл пулать. Ксюша мӑнукне ӳстерме пулӑшать. Ачисене те хавхалантарса пырать. Мӑшӑрӗпе икӗ ача пӑхса ӳстернӗ. Алексей ывӑлӗпе Анастасия хӗрӗ строитель профессине суйласа илнӗ. Ывӑлӗпе кинӗ мӑнук парнеленнӗ. Мӑнукӗ пӗрремӗш класс пӗтерчӗ. Сӑмах май, Алексей ывӑлӗ ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 35 ҫул тутарчӗ. Марина кинӗн утӑ уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Петя пиччӗшӗн утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене саламласа ҫирӗп сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Хаклӑ аппаҫӑм, йӑмӑкӑмӑр, нихӑҫан та ан ватӑл, ан кулян, ҫирӗп сывлӑхлӑ, телейлӗ вӑрӑм ӗмӗрлӗ пул. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Саламлаканӗсем Александр Иванович мӑшӑрӗ, Алексей ывӑлӗ, Марина кинӗ, Ксюшенька мӑнукӗ, Анастасия хӗрӗ, пиччӗшӗсен, аппӑшӗн, йӑмӑкӗн ҫемйисем, ҫывӑх тӑванӗсем, тӑхлачи, тус-юлташӗсем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан, эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран, чун ҫутӑ телейпе тулнӑран. Юрлать ӑмсар кайӑкла паян. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун. Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун. Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пур ырӑ тӑванӗ васкаса акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран. Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан. Телей курма килнӗ. Сӗтел тавра пухӑнса савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван. Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала ура хыҫҫа ташлать аялан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Эпир Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялта пурӑнакан хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, асаттене, Василий Дмитриевич Курицына чыслӑ юбилейпа 70 ҫул тутарни ятпа саламлатпӑр. Пирӗн атте 1952 ҫулхи ут уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗрен, тӑван ҫӗре юратнӑран пирӗн атте хӑйӗн пурнӑҫне те ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Победа колхозра 43 ҫул тӑрӑшса вӑй хунӑ. Шофер тата механик-моторист пулса ӗҫленӗ. Миҫе мотора чун кӗртнӗ-ши пирӗн атте? Чӑн-чӑнах ылтӑн алӑ теҫҫӗ ун пирки. Халӗ те руль умне ларма ӳркенмест. 1975 ҫулта Кавал ялӗнчи Валентина Васильевна Соловьевапа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ывӑл ӳстерсе ҫитӗнтернӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Пире те ывӑлӗсене ӗҫе юратма, тӑрӑшуллӑ пулма вӗрентнӗ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та ал усса лармасть. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Ҫуллахи кунсенче пахчара тӑрӑшаҫҫӗ. Юратнӑ атте, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Аннепе, ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса, ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеҫҫӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Чунтан салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем, кӳршисем. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларсакан Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ӑнман, Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, ӗмӗр икки мар. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. ҫав ҫулпа утар, савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар, эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар, эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Всем дружным коллективом поздравляем с юбилеем руководителя муниципального бюджетного дошкольного образовательного учреждения «Детский сад номер 182» общеразвивающего вида с приоритетным осуществлением деятельности по познавательно-речевому развитию детей города Чебоксары Ирину Николаевну Адерякову. Ирина Николаевна – достойный и мудрый руководитель. Она является отличником народного образования. Под четким руководством Ирины Николаевны детский сад дважды стал победителем республиканского конкурса среди образовательных учреждений, внедряющих инновационные образовательные программы. Дважды победителем Всероссийского смотра конкурса «Лучшие детские сады России». Уважаемая Ирина Николаевна, пусть ваша нелегкая работа вам приносит радость и удовлетворение, а ваш профессионализм, чуткое, умелое руководство, новые идеи позволят вам дойти до намеченных целей. Здоровья вам, любви, неиссякаемой энергии и новых побед. Ирина Николаевна заслуживает большого уважения и восхищения. Она всегда с позитивом смотрит на жизнь, заряжает своей энергией, учит любить свою родину, делится своей жизненной мудростью с детьми. Про нее с гордостью можно сказать «счастливый человек». Крепкого здоровья и долгих лет жизни! С поздравлением дружный коллектив 182-го детского сада. Возле дома нашего, да на краю села, белая черемха пышно да расцвела. Белая черемха пышно да расцвела. Сывлӑх сунатпӑр сире ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Хисеплӗ, пултаруллӑ, юратнӑ мӑшӑрӑм, аннемӗр, Кӳкеҫре пурӑнакан Татьяна Алексеевна Григорьева утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче 50 ҫул тултарать. Татьяна Алексеевнӑн ачалӑхӗ Вӑрнар районӗнче иртнӗ. Виҫӗ ҫулта вӑл тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Шкула кайиччен кукамӑшӗпе пурӑннӑ. Каярах ӑна Татьяна Алексеевна аппӑшӗ усрава илнӗ. Хӑйӗн виҫӗ ачипе пӗрлех пӑхса ӳстернӗ. Ӑна та аслӑ пӗлӳ парса, мӑшӑрлантарса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Унӑн кун-ҫулӗ ҫӑмӑлах пулман. Темле йывӑр пулсан та Татьяна Алексеевна шкултан ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухса аслӑ пӗлӳ илсе журналистика ӗҫне алла илме пултарнӑ. Качча тухса икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Кӗҫӗн хӗрӗ Злата пиллӗкмӗш класс пӗтерчӗ. Аслӑ хӗрне Галинӑна ӳстерсе аслӑ пӗлӳ парса, мӑшӑрлантарса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ Татьяна Алексеевна пӗрре те ӗҫсӗр лармасть. Ӗҫе ҫӳрет, пахчинче тӑрӑшать. Унӑн пахчинче мӗнле кӑна чечек ӳсмест-ши? Тӗрлӗ тӗссемпе куҫа илӗртеҫҫӗ. Мӑнукӗсене питӗ юратать. Вӗсемпе вӑл кунӗн-ҫӗрӗн пулма хатӗр. Пирӗн тӑванӑмӑр яланах тӗрӗс, тӳрӗ ҫул суйланӑ. Ачисене те ҫӗршыва юрӑхлӑ пулма вӗрентнӗ. Юбилейпа эпир ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Ешӗл ҫуркунне пек ҫамрӑк та телейлӗ пулма, хӗвел пек ҫутӑ кун-ҫул, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми шанчӑк сунатпӑр. Санӑн паян юбилей. Чӗререн сунатпӑр ыр кун-ҫул. Яланах хастар, хаваслӑ пул. Пултӑр ҫут телейлӗ санӑн ҫул. Мӑшӑрӗ, хӗрӗсем Галинӑпа Злата, кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем Инессӑпа Игнат, тӑванӗсем, тӑхлачисемпе хӑтӑшсем, Елчӗкпе Вӑрнар, Патӑрьел, Вӑрмар районӗнчи тӑванӗсем, Мироновсен ҫемйи, Калянкинсен ҫемйи, Красновсен ҫемйи. Ҫавӑн пекех ҫывӑх ҫыннӑмӑрсен утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Андрей Григорьевӑн, 14-мӗшӗнче Вячеслав Красновӑн ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те ӑшшӑн саламлатпӑр, илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем. Пухӑннӑ кунта пӗрлем сана савакан ҫынсем. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сар кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сар кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сар кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сар кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сар кайӑкла юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сар кайӑклам юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, Сывлӑх сунатпӑр сире ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра ытарайми аннене, асаннене, кине, йӑмӑка, инкене, тӑхлачӑна. Патӑрьел районӗнчи Алманч ялӗнче пурӑнакан Антонина Ивановна Хадаровӑна 50 ҫулхи чыслӑ юбилейпа чун-чӗререн ырӑ туйӑмпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1972 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньял ялӗнче кун ҫути курнӑ. Шкул пӗтерсен Хусанти педагогика техникумӗнче пӗлӳ илнӗ. Алманчӑ ялӗн йӗкӗчӗпе Валерий Иванович Хадаровпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗпе паянхи кун та килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Александр ывӑлӗпе Лиана хӗрне тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паянхи кун ывӑлӗпе кинӗн икӗ мӑнукӗпе йӑпанаҫҫӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, сана мӗн тери юратнине, хакланине пӗр сӑмахпа каласа пӗтереймӗпӗр. Эпир сана пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе пӗр такӑнмасӑр утма, улӑпӑнни пекех ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, чӑваш юманӗ пек вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма иксӗлми телей, тулӑх пурнӑҫ, ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ сунатпӑр. Хурлӑх мӗне пӗлмесӗр, кулянмасӑр, чирлемесӗр пурӑн. Яланах хавас та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, йӑл-кулу пит ҫинчен ан кайтӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Саламлаканӗсем Валера мӑшӑрӗ, Александр ывӑлӗпе Ирина кинӗ, Лиана хӗрӗ, Кирӑпа Анна мӑнукӗсем, кӳршисем тата мӗнпур тӑванӗ. Ҫумӑр ҫӑвать-и иртен каҫчен, Хӗвел савать-и ачаш хӗлхем, Мӗн пур ырри сан валли кӑна, Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана Телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма, Савӑнӑҫра та ӑнланура Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана Телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма, Савӑнӑҫра та ӑнланура. Ҫул хыҫҫӑн ҫул. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫулма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен ик эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпани илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, 10 70. Хапӑл туса кӗтетпӗр.